here's GYeon Reacts. What's up, hot shoes? I'm back again, reacting to Hearts2Hearts, this time on YouTube, and I'll be reacting to one of their newest vlogs. It's the VR vlog, and this was recommended to me by one of my viewers, Edwin. Yeah, shout out to you. He always watches my reactions to Hearts2Hearts. And I just finished watching Chat Hearts2Hearts episode 7 and 8 as well. If you guys want to watch that, it's up now on my Patreon. But yeah, I love Hearts2Hearts, one of my favorite groups as well in K-pop, especially the 5th gen. My boss in Hearts2Hearts, for those who don't know, Ian. My boss records, for me, it's four now. Carmen, Stella, Jiwoo, and Aina for this comeback. Yeah, boss record, means like it's not your bias, but you still like those members. So yeah, um, and they are like the members that direct you the most in their comeback. So that is the definition of a bias record, guys. But it's a K-pop, thing, guys. So if you're a fan of K-pop, you're gonna have a bias and a bias record, right? So yeah, I'm really excited to check out this vlog from Hearts2Hearts, which came out a couple of days ago. So yeah, again, I'm not on my usual setup. I'm gonna be reacting to this on my phone, and like I said, I'll probably just do vlogs and reality show reactions on my phone now, because my laptop ran out of memory. So I couldn't react to longer vlogs now on my laptop, unfortunately. But yeah, but for music videos and performance videos, I will still be reacting to on my laptop, man, for Hearts2Hearts. Alright, so let's react to the vlog, guys, for Hearts2Hearts, the VR vlog. 3, 2, 1, 가자. 안 걸렸어? 야 너네 오늘 머리 안 걸렸어? 가만히 있었다가 이제 벗은 거지. 저희 학교 선도부가 좀 깐깐하잖아요. 그치 나잖아. 그럼 완전 나중에 추억 뭔지 알지? 그래 너네 봐준 거야 오늘 머리. 잘하라고 노윤아. 잘하고 있다고. 야 1학년. 너네 요즘 복도에서 너무 시끄러워. 아, 좀 조용히 해. 많이 나도 너무 이쁘게 하고 왔다 얼굴도. 원래 우리 맨날 있잖아. Oh, Carmen with Aina this side, 여기 man. 목부위 한 번만. Let's go, let's go. Let's go, let's go. 여기다. 안녕하세요. Oh, 예언. 안녕하세요. 재밌겠다. 놀이기구 일단 놀이기구 타자. 좋아, 놀이기구. 누르면 놀이기구? 아, 네. 누르는 게 아니라. 제일 무서운 게 뭐예요? 제일 무서운 거 원하시면 가르쳐 많이 이거 타자. 그래. 아니 왜 거의 다 타보자 그냥. 제일 무서운 거. 구독자분들. 너 채널명 몰라. 알림 설정까지. 채널명 이나 TV. Aina TV. I think it's my first time seeing Jiwoo play some games as well, man. 넌 모래도 귀엽구나. 언니는 머리도 예뻐요. 뭐해? 지우야? 이렇게 쓰는 거 맞아? 우리 이러고 귀엽다. 거울샷 찍자. 한번. 거울샷. 짜잔. 아니 사진 이거 찍자. 머리 사진. 좀 이상하죠? Let's go. Let's go. 뭐지? 내맨 언니는 이상 행동을 한다. Oh, she's playing with 예언, man. 귀여워. 멀리서 근데 보면 귀여워. 그냥 애기들 같아요. 선글라스 하나 끼고 즐겨하는 모습. Carmen is like a baby to them, but even though she's like the oldest 친구들이 member. 잘 타네. 재밌었나요? 머리가 엄청. 이제 에이나 언니와 지우 언니가 합니다. 맞아요. 지우 선배님과 에이나 선배님. 예뻐요, 카르멘 선배님. 고마워. 에이나 언니 고마워. 에이나 언니 완전 바쁜데 입이? 이거 좀 해야 될 것 같아. 뭐세요? 손 한번만 풀려줘서 손잡고. Okay, they're holding hands with Jiwoo, man. 고개는 왜 돌리는 거야? 되게 짧네요, 생각보다. 맞아. 야, 2분? 생각보다 깬 사람은
이거 맞아? 다행이네. 괜찮습니다. 목이 진짜 나갈 것 같아. 이거 어떻게 할까요? 이거 이렇게 해야 될까? 이거는 제일 편한 거예요? 제일 편한 거 아니고? 두 번째로 살 거예요? 오케이, 할 수 있다. 괜찮아. 나연이 누맨이 완전 나만 믿어. 나 하나도 없어. Oh, they're like playing a roller coaster game on VR now. It reminds me of, you know, the T Express in Hearts2Hearts episode 6. Stella was, you know, Aina's partner during that time. So 방금도 너무 재미없었어. 어머, 이 마지막에 스포츠 너무 재밌네. we only did Jiwoo's, you know, she's the most scared member. If you guys watched Hearts2Hearts episode 7 on my Patreon. She's holding on to Aina, man. Look at her hands. Oh my god. She just couldn't let go of Jiwoo's hands, man. Aina. It's time to eat. 진짜 후기 레전드. 레전드. 아니 진짜 찐 같아. 찐 같죠? Legendary. 마지막 맞아. 그 계속 무서운 것들은 자꾸 마지막에 날라가. 맞아. 날라가는 게 I guess they're saying like they really enjoyed, you know, the VR roller coaster. 하자. 무서운 거 가지. 맞아. 이거 써야 되죠? Legend is like saying, it's similar to like saying, you know, 지금은 Taebak in Korean. Taebak means great, you know, in Korean. So it has the same meaning. Legendary. Taebak, great. 총 게임을 Great 할 거예요. experience. 학교에서 스트레스 받은 것들 다 풀어보겠습니다. 어머 이거 맞니? 야, 나 반대로 했죠. 반대로. 아, 힘들어. 이거 진짜 무섭다. 나 진짜 무서웠어. 그 옆에 사람 봤어. 사람 춤추는 사람들. 아니, 완전 옆자리 안 돼. 옆자리 사람 I thought Aina wasn't scared, man. We watched episode, you know, 총 게임 할 건데 저희는 무서운 거 7 좋아하기 of 때문에 Hearts2Hearts, and she wasn't scared of the ghost. But she's scared of the bride. 렌즈를 다 가려면 어떡하냐. 미안. 구독자분들 미안. 구독자분 미안. 이나치브라고 했나요? 이나치비. Aina TV. 죄송해요. 이런 것도 느껴지나 봐. 아니 무슨 소리야? 네가 만지는데. 재밌겠다. 기다려요. 왜 그래 누구야? 나 안 보여. 재밌겠다. 좀비 내가 완전 원하던 거야. 야 다들 죽지 마. Oh, it's a zombie game this time. Okay. Be careful. Maybe they're trying to save someone in the VR area. Oh my god, Aina screamed, guys. Oh, that was Carmen too. Aina and Carmen.
Okay, they need to escape. Let's go. Okay, who went first? Jiwoo? Let's go. 이제 우리 밥 먹으러 가자 우리. 나 배고파. 오늘 급식 맛없었어. 나 계속 리온이가 웃기네. 엄마 이거 뭐야? 이모양 진짜 왜 그래? 아니 찍은 거 봤는데 입 모양이 진짜 이상하거든. 지연 입 모양. They were watching themselves, man. What they were playing VR on the phone. 추천 메뉴를 먼저 보여줄게. Alright, they're gonna have lunch now. 내가 앞에서 그 퍼포먼스를 보고 싶은 거야? 그 스타 퍼포먼스. 그게. 하나의 말. 네. 아, 그 퍼포먼스 보고 싶은 거야? 기다려. 언니가 알아보고. 아, 저는. 와우. Oh, hot pot. Food is happiness for Carmen. She really likes eating in a Korean food, man. Oh, 거짓말. Yes, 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 yes. 그러면 소스를 만들어 먹자. 일단 하나씩 만들자. 야, 나 이거 나 소스 그냥 내 필대로 먹으면 안 되나? 필대로. 저희 필대로 한번 소스를 만들어 보겠습니다. 필대로. 일단 간장 먼저. 한 스푼 넣고 다진 파. 이 정도 넣고. 홍참깨 소스. 아, 이거 진짜 맞는가요? 고추기름. 일단 에이나의 소스 완성. 에이나 소스. 따라해보세요. 내가 이거 놓고 올게. 언니 찍어줄까? 기다려봐. 매운 소스 만들어 볼게. 나 매운 괜찮겠어? 아니야, 괜찮네. 언니 괜찮겠어? 나도 모르겠어. 에? 너 매운 거만 넣는 거 아니야? 땅콩 소스도 넣어요. 땅콩 소스도? 오케이. 나보다 언니가 더 심각할 것 같은데. 오케이. 카르멘 소스? 예, 카르멘 소스. 카르멘 소스. 근데 뭘 어떻게 먹어야 되는 건지 전혀 감이 안 잡히네. 그냥 딱 맛있어. 내 소스 먹어볼래? 나연아? 네. 맛있나? 근데 뭐가 맛있는 거고 뭐가 이상한 건지 모르겠어. 맛있다? 야, 지연이 소스 찐인데? 같이 찍어. 언니 소스 한번 먹어. 야, 언니 소스 진짜 맛있어. 칠리 소스가 많이 나니까 맛있네. 진짜 맛있다. 진짜? They like eating chili sauce. 소스 괜찮아, 안 매워. 나 너 소스 내 취향인데? 백탕 먹어보겠습니다. White soup. 잘 먹겠습니다. 그래? 완전 곰탕 맛인데? 곰탕 짱인데? 우리 넣어도 되나? 예, 넣어도 돼, 지금. 골고루 다 넣어놓을게요. Luna wants to add some meat mango sauce in, 이게 yeah, 우유하고 in the 이게 soup. 오리지널 버거전 곰탕? 어떡해. 설레. 일단 떡을 먼저 일단 떠볼게. 소스 먹어보겠습니다. 이거는 그냥 손으로 할까요? 유부 넣어 안 넣었지? 세워야 돼. 유부 넣는다? 지금이 가장 힘든 시간입니다. 먹자 이제. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. 오리지널 좀 먼저 먹어볼게. 이거 할까? 파스타 맛나. 인격? 그거 VCR? VCR. 맞아. VCR is a VCR, man. 좀비들이랑 싸우는 맞아. 치즈도 진짜 맛있어. VCR is a completely different like thing. 야, 말하지 Yeah, 마. it's different from VR.
말을 많이 안 먹었어. 말을 지금 한번 먹었는데 너무 매워. 그래? 그 정도는 아닌데? 잘했네. 뭐라고? 잘했네. 그지? 누가 제일 맛있어? 백탕이랑 우유 수박한 거. 너무 많은데요. 해볼까요? 응. 땡큐. 새우 완전. Shrimp bowl. With tofu pockets. 다들 소스 마음에 드세요? 응. 오늘 점심시간에 그 핫바? 걔네 친구 나오던데. 그러니까 그 Style. 너무 좋던데? 에이나? 아니 에이나? 에이나 지우가 예쁘더라. 난 지우가 좋다. Tell me about themselves, man. 에이나 핑크머리 별로인? 잘 어울리던데? 괜찮더라. 예쁘더라. 귀엽고. 아무도 나 예뻐. 되게 진짜 밝은 거 튀고 그 우리 엄마가 그 셔플 댄스인가? My mom saw Amy's shuffle dance. 약간 옛날에 유행했던 어쩐지 우리 아빠도 어제 그거 추더라. 그 셔플 유행을 다시 유행으로 만든. 그러니까. 와 좋아. 다들 오늘 먹고 뭐 하러 가? 내가 하츠와 에이나 치킨 먹어. 아 치킨 어디서 오게? 집에서? 너 걔 많이 좋아하는구나. 아니 예쁘잖아. 근데 지우도 예쁜데? 아. Carmen, a fan of Amy's fast fan. 아 근데 그 거기 막내? 얘요? 아 막내. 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 아 조금 언니들은 잘해야 될 거야. 맞아. 근데 귀엽긴 해. 귀여운 건 있죠. 귀여운 건 있고. 아 그렇구나. 아 근데 그 에이나? 그 지우가 리더던데 좀 적당히 해야 될 것 같아. 에이나가 많이 까불던데? 왜 언니랑 비슷한 거 같은데? 진짜 잘하더라. 제가 볼 땐 조금만 있으면 골고래랑 대화할 수 있어. Oh. 장난 아니야. She's communicated with dolphins. 솔직히 그 예원이랑 르넨이랑 It's another one of Carmen's talents, according to Jiwoo. 남은 Yuha. Yuba. Yuba. 무슨 별 떡볶이? 스리랑 사 이런 애하고 누구더라? 주희? Jiwoo. 이번 노래 잘 될 것 같아. 멜로디도 아주 신나고. 뮤비에서 다 비주얼 미쳤어. 완전 레전드 찍었잖아. Legend again. I think that's Jiwoo's favorite catchphrase, man. Legendary. Oh, they're going to chase that style. 어느 상에 드시나요? 어디서 먹을래? Like they must be a fan of Hearts2Hearts right now. 탱탕이랑 He was so happy when he saw Hearts2Hearts, having lunch. 아까 노래야? 생각보다 좋은데? 너무 좋은데? 데뷔곡 같이 했어요. 다들 학원 못 다녀? 나 살 수 없어. 너 안 다니잖아. 왜냐? 안 다녀도 잘하니까. 다들 국토에 그 성적표 되는 거 봤어? 애기가 저기 밑에 맨 밑에 있거든? 야, Man, 조용히 해. at the bottom. 저거에 딱 세 가지 재료만 넣을 수 있어. 치즈, 떡, 고기, 면. 그다음에 고기랑 Okay, Carmen likes meat and noodles, man. 아니면 숙주. 나도 Big 예은이랑 sprouts for 야채 언제 넣을까? 야채를 하나도 안 먹었구나. 넣자. 그리고 넣자. we forgot to put the veggies, man. 생일이 지났어. 생일을 축하합니다. 햄버리 먹자. 근데 우리 시험 일주일 남은 거 알아? 에? 그거 그냥 보면 돼.
야 그냥 보면 나는데. 기가를 찍었는데 진짜 처음부터 끝 문제까지 다 찍었어. 근데 80점 맞았어. 야. Jiwoo got 80. 쟤는 이번에 시험을 1등 해야지. 아 1등 못하지. 할수 있어요. 1등 못하지. 야 너 요즘 하츠한테 빠져서 공부 잘하잖아. 그러니까 하트한테 빠져서 성적 떨어지게 생겼어. 그건 안 되는데. 나중에 따져야 돼. 예원아, 근데 너는 말을 언제 놓을 거니? 우리 하츠부에서 지금 1학년 중에 너만 Look at teasing the magnet. 학교 선배가 뭐 대순이? 그건 맞지만 그래도 10대 때는 한 살 차이 언니가 더 무섭다고. 맞아, 맞긴 해. 나는 중1 때 이 사랑의 언니들이 진짜 멋있어. 근데 지금 보면 그냥 너무 애기들. 그러면 지금부터 예원이도 반말을 쓰는 걸로 하고. She wants Yeon to start speaking formally. 색 좋아하냐고. 노란색. 알지. 예원이 노란색 너무 좋아하지. 카르멘 핑크색. 놀나 파스텔색. 다 파악하고 있지. 딥그린. 맞아. 딥그린. 응. 너무 세세하다. 뭐 진짜 딥그린? 약간 이런 느낌. 너무 세세한 거 같은데? 딥그린. 그린. 딥그린. 그 색이 있어. 근데 예쁘긴 해요. 예쁘긴 해. 뭔가 봤을 때 그 색을 좋아하는 게 아니라 그 색이 나랑 어울려서 좋아해. 그러니까 내가 그 색을 입었을 때 예뻐서. 다른 이쁘네. 우와. 아? 뭐라고 이러나? 자연색 입어도 예쁘네. 아. 진짜 잘 먹었다. 너무 잘 먹었다. 진짜 1년 치워가 다 먹은 거 같아. 근데 난 이제 가야 돼. 학원 가야 돼. 학교 가야 돼. 너는 또 갈 거지? 집? 난 집 가서 언니랑 놀 거야. 여러분도 공부 화이팅. 저희도 공부 열심히 할 테니까. 우리 구독자분들도 공부 화이팅 하고 저기 르멘칼 예운 오늘 어땠어? 재밌었어? 너무 재밌었어. 오늘 화원은 내가 살게. Yeon's gonna be paying. Let's go. 그 선생님이 카드 가져온 거잖아. 우리 다음에 또 이렇게 놀자. 다음에는 저 나머지 4명도 같이 모였어. Yeah, I want to see your brothers as well. 좋았어. Stella, 잘 먹었다. Yuha, Juun. 안녕. 하나, 둘, 셋. Yeah. Alright guys, that was my reaction to Hearts2Hearts, the VR vlog, and hope you guys enjoyed it. I love watching these vlogs from Hearts2Hearts, man, especially when they were playing, VR. It was so fun, man, chaotic as well. But yeah, that's my reaction, and I'll be reacting to some more content from Hearts2Hearts as well this week. Like I said, I'll be reacting to Chat Hearts2Hearts episode 9 and 10. But that was going to be later this week, probably on Thursday. We will see. But my next reaction to our starts will be the Wango Tango behind the scenes, man, because I want to watch that one as well. That was Hearts2Hearts' first performance in the US, so I'm gonna watch that vlog as well. Alright guys, thank you guys for watching. And check out my reactions to Hearts2Hearts as well. Put in this reaction. Don't forget to subscribe, like video, and follow me on Instagram for the latest K-pop news. Special God bless your person, baby monster, or their K-pop groups and boy groups. And join my Patreon to access my exclusive K-pop team T-pop content reactions. And so you can watch my reactions as well to Chat Hearts2Hearts. It's on my Patreon. It's free, by the way. And again, thank you guys for watching. Kamsahamnida. Terima kasih banyak to all the Indonesian fans of Hearts2Hearts. And keep supporting Hearts2Hearts. Can't wait to check out the Wango Tango vlog. That will be tomorrow, guys. So stay tuned for my reaction to the Wango Tango vlog from Hearts2Hearts. Hope you guys have a great week, and I'll see you guys tomorrow for the Wango Tango vlog reaction to Hearts2Hearts.